أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Мусаннифас абулеб буго, рахӀимагьуллагь, къала: Исмул жинс. Ва гьува, исмул жинс абулеб жо буго гӀала дарбайни, кӀиго тайпаялда. КӀиго бутӀа, кӀиго батӀияб буго гьеб. Исму гӀайнин буго тӀоцебесеб, каражулин ва ракибиналда релълъун. Исму магӀнан буго кӀиабилеб, кагӀилмин ва мафгьуминалда релълъун. Акъулу. Ламма фарагъа, мусанниф ватӀалъидал, мин тагӀдади аснафил исми, исмиялъул бутӀаби рикӀкӀиналдасан мужмалатан къокъго, шарагӀа лъугьана фи тагӀдадиха, гьел бутӀаби рикӀкӀиналъулъе муфассалатан баянго. Ва рагӀа жинцаги цӀунана фи тафсили, баян гьабиялъулъ, тартибагьу, жиндирго тартиб, фил ижмали, доб къокъго рехсеялъулъ букӀараб. Фала жарама. Гьединлъидал чара гьечӀого, ибтадаа гьагьуна, гьаниб мусаннифас байбихьана, бима бтадаа бигьи гьунака. Доба жиндалъун байбихьаралдалъун, гьаниб дие бокьараб исмал жинси. Аллази, гьединаб гьеб исмул жинсги, гьува аввалул аснафил 15, 15-ябго бутӀаялъул тӀоцебесеблъун жиб кколеб. Ва къассамагьу, мусаннифас гьеб бикьана гӀала къисмайни, кӀиго бутӀаялде. Исми гӀайналде, каражулин, ва гьува, исму гӀайн ккола щиб жо, ма якъуму бинафсигьи. Жиб жиндалъунго чӀараб жо. Жиндир харижалда къватӀиб черх бугеб магьалалъ бихьизе, рагӀизе, квашизе, балагьизе черх бугеб жо, жиндалъунго чӀараб жо. Ва исми магӀнаналдеги бикьана кагӀилмин. Ва гьува ккола, исму гӀайн ккола, ма якъуму бигъайригьи, цогидалдалъун жиб чӀараб жо. Харижалда жиндир гӀайн гьечӀеб. Цогидаб магьала жиндалъун чӀолеб жо гьечӀунани жиб букӀунареб. Сумма, цинги, масала, мусаннифас мисал бачана ликулли къисмин, щибаб бутӀаялъе, гьас бачана бимисалайни, кӀи-кӀи мисал, муштакъин ва гъайри муштакъин. Бахъарабги бахъичӀебги. Муштакъабги жамидиябги. ФахӀасала лака, гьанже дуе хӀасуллъана, гьелъул хӀасилалда дуе хӀасуллъана арбагӀату акъсамин, ункъо бутӀа. Ал-аввалу, тӀоцебесеб буго исму гӀайнин гъайру муштакъин. Исму гӀайн буго гьаб, исму магӀнан гуреб исму гӀайн буго, гьеб мехалъ жамидияблъун жиб бугеб, бахъичӀеб, масдаралдасан бахъичӀеб, каражулин. Ва сани, кӀиабилеб исму гӀайн буго муштакъун, бахъараб, каракибин, исму фагӀил буго. Гьанже ражулги ракибги, гьеб ракибги гъого ражул вуго, гьав чуда тӀаде вугеб заманалда, гьав чуда яги цогидаб тӀаде рекӀунеб жоялда тӀаде рекӀун вугеб заманалда гъого ражул вуго гъов. Аслияб къагӀидаялъ, гьеб гьалалъ, гьеб гӀайн бугеб жо буго. Чиясул черх букӀуна, гьазат букӀуна. Гьеб мехалъ ражул жамидиябги буго, ракиб муштакъаб исму фагӀилги буго. Ва салису, лъабабилеб буго исму магӀнан гъайру муштакъин. Жамидияб исму магӀнан, кагӀилмин. Гьанже гӀилму абулеб жо, тӀоцебесеб исму магӀнан буго, щай гурого гӀилму абураб жо, жибго гӀилму абураб жо харижалда букӀунаро. ГӀилму букӀуна, гӀилму лъалеб чиясалъун, гӀалимасалъун букӀуна. Гьеб мехалъ гӀилму жаниб хъвараб тӀехьалда букӀина гьав. Гьанже асул къоялъ мисалалъун гьале гьантлъица бахъулеб буго гӀилму, бахъун гъоба интернеталда гъоба бахъараб носителалда букӀина гьав. А так, гъолдалъун гурого жибго гӀилму абулеб жо букӀунаро гьелъул бихьизе, рагӀизе, гьалал гьеб жо хасаб черх бугеб жо гуро гьеб. Ва рабигӀу, ункъабилеб буго исму магӀнан муштакъун, бахъараб Гьебмехалда асаралдаса бахъараб исму магӀнан, ка мафгьум. Гьаниб мафгьумги гьеб жо буго, мафгьум бичӀчӀулеб жо. БичӀчӀулеб жо гьебги жинда бичӀчӀулев фагьим, жинда бичӀчӀулев чиясул, гъосалъун чӀараб буго гьав, гъосул зигьнуялда, гъосул ракӀалда буго. Гьебмехалда гъоб жо харижалда гьечӀо. Гъобго гӀилму гӀадаб жо буго гьаб, мафгьум гьаб, гъосда бичӀчӀараб жо гьаб, хадуб гӀунтӀараб жо. Гьанже магьла исму мафгӀулги буго гьеб, муштакъалги букӀинарищ гьаб? Гьанже бачӀунеб нилъер кӀиабилеб синф, исмиялъул къала. Балтун лъикӀаб.